Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ March ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 18. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ maˇ beh leh mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh, yawˇ hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, teˇ kaˬ lo ceh tiˉ deh taˍ leh awˬ suh kuˇ chehˇ taˍ ve a shaꞈ maˇ heˆ. Iˉ kaˆ k'o yaꞈ e chehˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ k'ai chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la heh la ve hk'e le, peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ yonˍ la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shaˍ te shaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8, 29, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4, 13 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ biˇ la htaˇ gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ te laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Yaꞈ sheh k'aw k'ai taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 8, 3, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ shaˍ te shaˍ maˇ la leh yawˇ hk'e le hpehꞈ la chehˇ ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ beh leh mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui k'awꞈ ba piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la chehˇ ve, maˇ faˉ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, shaˍ te shaˍ tawˆ la chehˇ ve, tawˆ la tawˆ la tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi shaˍ te shaˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la ve le? Hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ la g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha geh cawˬ ve a shaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh yonˍ ve ceh tiˉ, chi teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ peuˬ k'o awˬ nu ve G'uiˬsha, awˬ nu ve awˬ meh maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 4:12 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ a peuˬ awˬ meh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh a peuˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ga laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ hpehꞈ laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a yonˍ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ la htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui te tawˆ la g'a tuˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ k'oˆ ve chi a, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ la htaˇ, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai htaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a tuˬ ve chi naˍ baˬ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ la tuˬ te laˇ g'a ve. Yaˍkoˆ liꞈ 1:23 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon k'o mehˆ g'euˆ hk'e le hpehꞈ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve daꞈ maˇ daꞈ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 3:16, 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, k'awꞈ daꞈ la tuˬ k'awꞈ gu te laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ g'aw leh, bon hkawˇ maˇ na leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ca hpehꞈ la g'a tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon yoˬ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, bon hkawˇ shiˉ kawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai gaˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha Awˬ paˇ neˇ lo shaˍ neˇ k'o shaˍ, G'uiˬsha htaꞈ shu daꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ neˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, bon lawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve telephone le, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve meuˇ hteuˉ chi teˇ hpaˍ chi battery cawˬ ve yoˬ. Battery peuˬ a laˇ k'o g'a shaꞈ ve yoˬ. Battery chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve aˬ miˍ ไฟฟ้า le tiˉ hk'aw lo juˆ keu a htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ biˇ la tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ tcuhˉ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve, chi awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ g'a tuˬ peuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le bon g'a lawˬ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ 5:16 k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ chehˇ leh G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Awˬ ha hpu biˇ ve chaw hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:18 awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ, yawˇ kanˇ paˆ g'a leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hpeh tiꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ 4:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ tuˬ ve, chi pa taw leh awˬ hk'aw leh Awˬ ha hpu maˇ g'a sheˍ ve ceh nawˬ hui taˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a laˇ k'o nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ ve chi Awˬ ha hpu ve kanˉ hpehꞈ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ 16 ka neˉ 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nawꞈ la ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˇ maˬ teˇ maˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ ce. Yoˇhanˬ liꞈ 14:15 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ k'o, Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Na yuˬ a k'o, Yeˍsuˆ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ awˬ hk'aw leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ le beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ 1 ka neˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Leuˉ leh daꞈ la tuˬ, leuˉ leh biˇ la tuˬ, shi tehꞈ shi maˇ shiˍ gaˇ k'o, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'a keu lawˬ nyi ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, caˇ nyi lawˇ nyi ve, beˬ ve lawˇ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh g'a caˍ nyi ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce ve, bon lawˬ ve le. Chi ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'aˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ te tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ 4:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ te htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, jawˬ ve shawˉ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ hehꞈ, puiˉ ve shiˍ ve te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o k'oˆ ve chaw, laꞈ haˉ laꞈ tcuh kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve leh, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ jawˬ maˇ hkehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ co ha yaꞈ k'aw toˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ leh hk'a gaˬ g'a teˇ g'aˇ g'a teˇ g'aˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o, awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui caꞈ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ te kuiˬ maˇ veuꞈ k'aˇ te kuiˬ laˇ. Awˬ hkuiˉ peuˬ k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ ve teˇ maˬ ceh luˬ e a ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ awˬ leh meuˇ tawˆ la kuiˬ gaˬ k'o, mawˬ tawˍ kaˇ k'o mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh, saˍ kehˬ saˍ kehˬ teˇ hkeh tawˆ la ve, veuꞈ k'aˇ k'o veuꞈ k'aˇ teˇ hk'oˆ hk'a biˇ tawˆ la ve, hteˇ tawˆ la ve hk'e le, Ngaˬ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, teˇ tawˇ peuˬ teˇ tawˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, paˍ keˍ htiˇ a ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ tawˇ peuˬ teˇ tawˇ ngaˬ hui hpanˍ k'ai a veuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu guiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ haˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ g'a nawˇ la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. K'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ gaˬ laˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ po ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ shiˉ pawehˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ, bon lawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve, g'a toˇ g'a yiˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ g'a paˆ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a suh a shu ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve bon aˬ tuˬ uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le lo ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ. Teˇ nyi po teˇ nyi lo ve caˇ tuˬ piˇ laˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, teˇ nyi le G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui mvuhˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw bon naꞈ laˇ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ. Daꞈ ve chehˇ kuiˬ, daꞈ ve mvuhˇ caˇ kuiˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ bon naꞈ laˇ. Mvuhˇ caˇ kuiˬ kanˉ teˇ kuiˬ, a shaꞈ teˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'aw,